guys, apa yang datang ini? Kita lihat guys, apa itu guys, JB5 guys, RAM, RM, yang waktu kita ngoyot, RM, alhamdulillah datang guys, ikut trip mania guys, JB5, mantap. Nanti transport, ini RM, ruang motor Indonesia, hadir di trip mania. Waktu dulu ini JB5 pertama yang ke Pangalengan. Saya pernah ngoyor yang ini, guys. Sekarang kita ketemu lagi di trip acara Tangkuban Perahu. JB5 mantap, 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 mantap. Iya, kita kalau yang datang guys, ini JB5 mau berangkat ke
JB5 guys. Mantap, baru datang guys. Papi Agung, kita disambut dengan mania-mania guys. Mantap, mantap, mantap. Mantap, sambutan Kispanda, mantap, mantap, manianya luar biasa. Mekar Jaya Utama. Wow, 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 wow. Benar-benar Kispanda guys. Dari manianya banyak sekali guys. Kode-kodenya, minggir kode guys. Ya, style Papi Agung guys. Mantap, santai, relax guys. Gagah Papi Agung guys. Ya. Mana bos? Mana? Kita lihat guys, kita lihat parkirnya bus Kispanda. Parkiran udah penuh tapi masih ada yang kosong. Di berjajaran JB5 sama JB5 guys.